Another revelation don come out. This one is strong. This one is huge. Wahala dey. They say wahala ó ti pọ̀ jù. E plenty, full everywhere. Some people no even know where they go follow anymore. Some people no even know the side where they dey. You see this life wey we come so, eh? Trouble no dey finish. Wahala, e no dey finish. The only time wey trouble go take finish, wey wahala go finish, na when somebody kpai, when you close your eye, that time wahala go finish. My people, make we not say Queen tire because she say she no go tire. Na wetin she talk. If you're into real estate, you're gonna be a She say she cannot tire. They no go fit frustrate her. Make she come dey say she don tire. Say never. So anything wey they wan do, she say make they bring it on. She ready. She ready for them. And you see these people, themselves, they ready too. Na im make dem say wahala dey. E plenty. E huge. Who no go no know. Only the person wey go na im know. Guys, una see wetin she post today, abi? All of una see how she dey waka. Everybody see how everything goes. The matter, e shock me o. When I hear am, I come even dey ask say wetin dey happen. Whether na truth or na dey lie. Who no go no know. Ah, God. God help your children, biko. Because the reason why I dey talk am, wetin Queen May do today, dem sef no believe am. If dem tell dem say a day like this will come and Queen go do this kind of a thing, dem go say na lie. This woman with the pastor shock everybody. Like, e shut everybody down. Nobody see mouth talk one word. Hey! It's a wahala dey o. Dem dey call big trouble in paradise. Who go settle this matter? Because Queen say she sef no go rest. That she's ready to deal with them go go. Yes. Say she ready to give them the way they want am. My people, today after our program, na she reach house. I'll tell una say recently, wetin she dey do. Anytime she see juju, she go repackage am go give grandfather direct, because na that one na im get address. These two people, they no get address. They be efulefu. They no get address. But at least grandfather get address. Grandfather get where you go find am go, you go see am. But you see these two people, Odogwu and Gold Digger. Ewo. Odogwu and Gold Digger does not have address. You can't look for them. You can't find them anywhere. Now, she received another thing today when she reach house. She packaged am and send it back to them. They think say she dey joke. It's not a joke. That is what I like about her. What I like about Queen May recently, she no dey cry again as before. She dey give them as e come, woto woto. She's strong now. Immediately she send that thing back to them. E just dey reach house o this evening. Like they tell her say parcel come o. It's okay, open, open, open. We are expecting some goods. Like say yes. As they open am, na juju package, like person come give am. Now he come weigh bill to, oya, carry am go pack. Deliver am for this address, he pay the money. They carry am go give grandfather. But no be that one carry me come today. Another matter. Like carry me come here as we dey talk so. Immediately she package that thing, go give them. They say they begin to hear noise for house. The storage for backyard, people dey talk. They no dey see who dey talk. Una don see that kind thing before? Wahala dey for the house. Casino everywhere. Shout everywhere. Scream everywhere. They no dey see am. Like she come say, "These people, they don come again." Like call the pastor. The pastor say he dey for program. E get some pastors wey dey come outside the country. So all of them go program together. Make e no worry. They are coming. He said, "Okay." Everybody come sit down for outside. They come dey wait. True, true. Before 1 hour, the pastor, they finish wetin they dey do. They come come. My people, there's problem. As the pastor come, like I say, the noise wey you dey hear, it's not normal. Something go happen, something bad within 24 hours. You don first hear this kind of thing before? My people, I wan shock all of una. Even me myself, I shock, I surprise, I tire when I hear am. Queen said he wants to be honest. She said, God, 2 days before e pikin kpai, he said she was hearing that same noise. Una dey hear me? 2 days before e pikin kpai, say she hear that noise. And she tell Odogwu say, "Ah, if you waka go backyard, people go dey talk, you no dey see the people. You go think say na the next compound." He go press bell for the next compound, tell them say, "Ah, somebody dey una backyard?" They go say no. But if you come back, you go hear am like say na the next compound. So he don feel that noise before. He don get that kind of experience before. That the Marcus is not good at all. He say make dem go inside. They come go inside. Say make dem pray. They pray. As they pray finish, like come tell them say he see something. I say, "Wetin you see?" Like tell am say, "Come. You go do something today. E no go pass today. Recently, did you cut a tree?" He said yes. He cut Iroko tree down. Ha! Say you made a mistake. How many was there? He said one dey for the back and one dey for the front. He said, "Which one you cut?" He say the one wey dey for the front. The one wey dey for the back small. Like I say, so why you no cut am? The one wey dey for the back. He said the reason why he no cut am, he no feel say e dey necessarily. Even when the pastor was insisting, say make dem bring the two down. He said as una cut that one down, dem don carry their meeting go the second one. He say na there now. Na dem dey plan you. Na there dem for dey wan kpai you and your children. If you ask him, he's supposed to fly back today. But he can wait and go back tomorrow. If you don't mind, if you have the strength and the time, if we advise you, say make una go there today and bring it down. You see that thing wey you hear within 24 hours, person kpai. He said yes. He said if you don't bring that thing down within 24 hours, another person go kpai. Like we say for where, say for this compound, say God forbid. Pastor say really? He said yes. Hey, pastor say, but I get your ticket. We are supposed to take you back to the airport today. He said he no. He said, but he no go go back to the airport. He no go see this woman and her children life no dey safe. He go dey plan to go back to the airport. Say no. That is not going back. My people, wahala dey. Like we make call the elder brother. See, I see wetin dey happen o. That noise that day, I dey hear am. That him brother come say yes, he just wake up. The dream wey he dream no just good. I tell you that day. He said, I tell you that day. The day wey dem go cut the tree. I'll tell you, say make we bring the two down. You say no. I tell you, say my mind dey say make dem cut that one down. But you refuse. Like us, why are you talking about tree? He said because him dream see tree this today. Say the tree dey pursue am. Say dem wan kpai am o. Say the tree wey pursue dem wan kpai you. Like quickly drop phone. Like the pastor ask am say, who you dey talk to? He say like sister. He said, no, no be your sister. It's okay, like brother. Like say, wetin happen? Say the brother say he dream, say tree dey pursue am. They want to kpai him. Now he come tell am say, I tell you say within 24 hours, if you no go and bring that thing down, somebody is going to kpai inside your own family, your house. If they no fit get you, they'll get your brother. They no fit get you, they'll get, and na true that thing. Like they want to do am. Like she come said, okay, what do we do now? Like the man bring phone, he call his agency. Say make dem book 10 people flights, the next one to Enugu. The pastor say he go pay. Like me say, no, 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 no. Say no be the money be the issue. He dey worried about grandfather. Like tell am say, you dey worry about grandfather. Wetin he go talk? How he go react? He say yes. So if you lose your brother, which one better pass? He say, "God forbid." He say, make people no dey use their mouth dey say, "God forbid." You dey say, "God forbid," that you're not forbidding it by yourself. Na dem book flight o. I think say like joke, the less available one, all of them enter. They go. My people, as they reach, as usual, they don't tell anybody say they come. 10 of them straight to the compound, straight to the backyard. The man say they go only pray for only 30 minutes, and they will stop and cut the thing down. He come, they come begin dey find local person. That person wey he come say he want 1 billion to bring that tree down. Say anybody wey bring that tree down go kpai if you are not strong. That the pastor say make dem give am. Say he go still pay. Like we say, no, you cannot be paying for everything. Say no, you go pay. Just for you, your brother, your family to be safe. Any day wey you get money, pay back. But I will pay because probably you go catch the last flight or first thing in the morning. You need to go back to Lagos and sleep. The man pay the guy. The guy go bring boys. Before people say, "Hey, hey, hey, hey," they don bring the tree down. The man say make dem put fire. He say na abomination, they not supposed to put fire. The man say put fire. Shebi na me put. Okay, give me the thing. Let them give am. The man use the hand put am. They just dey finish. Don reach like 10 minutes. Grandfather just run come. He shout, "You again? Who send you to my family? Who bring you to come and destroy me?" He dey shout. He dey scream. They say Queen no just say a word. She kept quiet. She no talk o. She no even say anything. She just dey look. He go call the kinsmen. All of them run come. They begin dey cry. You not supposed to take permission. Now the man come say, "Abeg, he wan ask them something." He said yes. He said, "But I think say una say this woman na una wife." He said yes. "So she's a member of the family. Una refuse to collect bride price. Say if una no collect bride price, she's still member of the family. She still get rights to this house. This Iroko tree is his problem. If this thing no come down, God forbid, one member of the family will go down. Is that what you people want?" He said no. "So do you prefer somebody's life to go down than this tree?" They tire. They no fit answer. They no fit talk. I say, "For your information, this tree is going down. And anybody wey plant any other one, unless he no dey for this life again, he will come back to this village and bring it down. Unless he no get anything to affect me and our children." Like tell me, so you enter. They say me come dey fear. Said no, he no go fear you anymore. Oya, let's go. They enter motor, they comot, go airport, they go back. They say everywhere dey shake. Everybody dey fear. They don't know what to do. Hey, go. They just dey talk different different thing for village. Our Queen May don go. They say grandfather and the people dey run go listen to the plate, thinking what to do right now. What will they do? What will they do? What will they do? What will they do? They say everybody dey laugh. Nobody talk. They were upset for wetin Queen do without telling them. He come bring the tree down. They say nobody don't ever do this kind of thing wey she do. Who give her the guts and the audacity? According to what we hear allegedly, they say grandfather says he's going to deal with her, and she will never forget in a hurry. I don't know what he want do am. My people, she don go back to Lagos. The man say he go stay overnight for prayer, and he will go back tomorrow. They take them all away. They did not know. Say, see wetin go happen. It just happened. Share the video. Love and like it. And I'll see you guys on my next video. Thank you and God bless all of you. Bye, guys.